Belaina hambai tini busung tongi tongko kairam parao takuk biromani tripura noi ni mangke thina tugui karina ni misono belaina tong thokjanai kok datino sung hapang sini kokno khanaka noi hinima no yang norok nu nai nai di horba kisa hawa khagjak rok norok nugya phanongi mano datino hapang sini kokno khanaka hanai ang uban chugu Chini Korbu Press Club, Khumrung Press Club no khobui kairam para RPC colony ni borok kwaifang srikanto kami ni lukurok ni chuba chubai se obo phiaba ongo tumungno oroni lukurok sungno chubaya hanke sungtini chini khorang no sung hapang no sung khanari mangala khamong loge loge sung khanaka oroni political leader rok bo ahaino sung opte hai khlai mang thai khulai mani bage political leader rok ba haino ma thulia ma chalia hani sing khanao paithago jottoni chubasu sing saimano obo sana thangkangkai u samuno charan ni bagai local ni support media ni support tei oroni political leader support ya sara u samuno jibono sing sari mangla khamung phiaba kaisa kirimung tongo obo kheapti hai thangibo hapang ahaino de sekang pro ungmani hairokhe de unglangno phai kisa simin de wakhagi thangno abo simin chini tabu oro naisigi tong thai kalayo tek aban loge kaisa kok mung kasar mung buskang ni jorao bo jung je saphano unglangthung chini dof hani bagai chini hodani bagai tumuno serjaya sini tipra sarok tongi tongkhang ke chung bas chini chung opte hai borong no chung nai tui kari lai media simini abone responsibility lukurong ni bo responsibility tongo aboni bagino chung jotono buskani jorabo opte hai samurong no kisamisa wakhagi simin no thangkha tei oro wakhagi mania khlai mania obone obo olosung wansok phinai phiaba tawsak jorale hase tripura lukurong ni bagui tawsak jorale belaino koktuma kaham tei hambairuna kalayo tripura hapang no bo ahaino chini kok datino khana mani bagai